UNsindiso Mphakathi ogijimela Insika Athletic Club ushaya intambo ngamahora 2 nemizuzu engama-20. Ngisizwa ukuthi ngijabule kakhulu noma ngabe kungumsebenzi nje obumkhulu nje for mina, kodwa ngizamile ukuthi at least ngikhona ukumaneja ukuthi ngiwine, because ukade ngizama for ukuthi ngikhona ukuthi ngiphumelele le race lena, because ngoma ngikhumbula kahle 2017 ngeke ngazama ukuzama ukubhetlila le race lena, mara yangehlula, ngayenza i-position 3. Then ngize ngazobuya next last year, ngakhona ukuzama ukuthi at least ngiphinde ngibenze umehluko, nginikeze i-position 5. Kusenjalo, onqobe umjaho wabesifazane u-Yvette van Zyl oseke wayinqoba phambilini. Kulokhu ugijime amahora 2 nemizuzu engama-34. It was a bit tough conditions. The last 10K was hot as predicted, but I'm so happy for the fourth win. So it was all about the win, and I'm so happy I could do it. Owekomiti elibhekelela ukuthuthukiswa komphakathi emkhandlwini waseGoli, ukhansela Lubalo Magweju, naye ubegijima kulonyaka. So ngijabule kakhulu ngokuthi ngibe yipart yalo mjaho lena, and ngijabule kakhulu ukubona i-turn out, abantu bakithi bephume ngobuningi ukuze bazophila kulo, bazogijima kulo mjaho lona. Bekuwungabazane ngekusasa lalo mjaho njengoba ubuntula abaxhasi nabaze batholakala maphakathi nonyaka.